un acierto en formar este grupo dirigido por Mauricio, Jorge, Sergio, los profes, Michael también allá en controles. La verdad que el Centro Cultural de la Villa es un referente a nivel municipal, es el único centro cultural que tiene salas de ensayo, salas de exposiciones, un teatro, pero aún así veo de que ya nos está quedando chico. La población de esta ciudadela es importante para el municipio y bueno, lo importante es que se generen este tipo de actividades fuera de la labor en favor de la cultura y del arte, es el trabajo que se hace con los chicos, que es una forma de alejarlos de diferentes problemas sociales que existen y que ellos se dediquen a algo sano, a algo bueno en favor de ellos mismos, y que quién sabe algunos de estos chicos que están aquí o muchos de los chicos que se van a sentar en este escenario o van a interpretar próximamente, Dios quiere, en un futuro los veamos en una orquesta filarmónica de Santa Cruz, en la orquesta juvenil, en la Camerata del Oriente, que son ya agrupaciones consolidadas en el medio. Una vez más felicidades a todo el equipo, a nombre de nuestra secretaria, la señora Sarita Mancilla, y ojalá este evento próximamente o este tipo de actividades de la villa las podamos tener en el Teatro de la Casa de la Cultura, que es mucho más grande, mucho más amplio y que estamos seguros igual se va a llenar con la presencia de todos ustedes. Dios mediante, el próximo año, con las gestiones que se han hecho, podamos renovar todo lo que es la parte de equipamiento de sonido, la parte de iluminación de este teatro y dejarlo mejor equipado para que las actividades que ustedes realizan sean de mejor calidad. Y bueno, nada más que decir, a disfrutar el espectáculo de los chicos y muchas gracias. Bueno, buenas noches, gracias nuevamente a todo el público que se dio cita a este gran concierto denominado Melodías de Nuestra Tierra, un trabajo desarrollado gracias a los maestros del conjunto autóctono municipal, cerca de 120 estudiantes de música que formaron parte de la orquesta folclórica de este Centro Cultural de la Villa, además de 2 elencos más invitados que vinieron, 2 orquestas más invitadas como la Fundación Niño Feliz y también el Ensamble Cruceño. Cerca de 160 músicos han hecho sonar el Centro Cultural de la Villa 1 de Mayo, hemos volcado las butacas prácticamente y bueno, esperamos repetir próximamente esta hazaña que se ha hecho gracias al trabajo de todos y cada uno de los niños y niñas y jóvenes que forman parte de esta orquesta. ¿Cuándo se viene la próxima actividad con nuestros jóvenes y nuestros niños? Bueno, estamos en un proceso todavía de formación, de repente ya para el mes de diciembre estaremos desarrollando otro concierto más, un poquito más en la recta final de lo que es Navidad. Y bueno, es parte de un trabajo, pero también estamos con el tema de los proyectos de danza, proyectos de teatro, que aquí en este centro se está desarrollando, además de las visitas de muchas unidades educativas y universidades que vienen hacia el Centro de Interpretación Etnográfica de aquí de la Villa. De momento, este año ya hemos cerrado las inscripciones en todo lo que es el tema de instrumentos, pero a partir del 2024, en la primera quincena de enero, ya vamos a estar desarrollando las inscripciones para lo que va a ser toda la gestión del próximo año. Pueden venir, acercarse aquí en horario de oficina de 8 a 4 de la tarde. Muy buenas noches, señores. Aquí concluyendo una pequeña presentación de todos los que han aprendido los violines, la guitarra y la mandolina, ¿no? Y satisfecho, una fiesta para todos. Yo quisiera decirle a todos los padres que lo apoyen a sus hijos. Si ven el talento que tienen, apóyenlo y miren el resultado que van a obtener. Es una satisfacción para todos ustedes. Algo tan hermoso que en la Villa 1 de Mayo se haga todas estas clases para jóvenes que están iniciándose en el arte musical. Yo soy una admiradora de los músicos, tengo familiares músicos, entonces a mí me encanta todos estos conciertos y ha sido bellísimo el concierto, muy bonito, muy acertado. Felicidades a todos los que organizaron. Es una comunidad de artistas donde se ven reflejadas esa unidad que se tiene entre padres, hijos, profesores y el centro cultural. Una velada realmente muy importante para el crecimiento humano de los jóvenes y los niños de la Villa 1 de Mayo. Felicitar a las familias, principalmente a los que han ejecutado los instrumentos con tanto talento
es una cosa bella para el alma. Felicitaciones al evento y esperamos que siga creciendo año tras año. Buenas noches, Mario. La verdad, espectacular. Ha sido una sorpresa muy agradable, muy bonita para todos los que hemos asistido a esta velada. La verdad que muy bonita. Encantado de haber participado, de haber asistido a esta velada. Pues la verdad que es muy impresionante, muy lindo. Son jóvenes y niños que tenemos aquí en nuestra ciudad de la 1 de Mayo, en nuestro distrito, que es demasiado grande y nos está quedando muy chico este centro. Vamos a tener que pensar en un centro un poco más grande. No lo hemos terminado todavía de equipar, no está equipado, pero vamos a necesitar un centro más grande, pero impresionante, impresionante, muy lindo. Excelente, bonito, verdaderamente aquí estar en la Casa de la Cultura y ver este arte de los niños y jóvenes, ¿ya? De la música, que lo hemos disfrutado todo lo que hemos venido acá al Centro Cultural. Bueno, y estar contento porque se ve el desarrollo de la villa, ¿ya? Se ve el desarrollo de la villa y más que todo en los jóvenes, para que sigan adelante. Hemos visto de que se están desarrollando en carne propia, lo estoy viviendo, Mario, porque yo tengo una hija acá en este centro cultural de que ha empezado desde nada, y ver el progreso de cada día de los jóvenes, de estos niños, da tanta alegría y se siente uno orgulloso. Yo como padre me he sentido muy orgulloso y sé que todos los padres que han estado acá viendo a sus hijos se han sentido verdaderamente orgullosos y desean pues que esto siga adelante. Felicito a todos los personeros de la Casa de la Cultura que sigan apoyando la cultura para los niños, y más que todo, como es un lema, de sacarlos tal vez de muchas cosas malas que tenemos en las calles, ¿no? Es una oportunidad de que estos niños se vayan desarrollando. Mira Mario, es emocionante, verdaderamente me siento contento y gracias.